Prijatelji moji, znate šta je najgora laž? Ona koju sami sebi pričamo, svako jutro u ogledalu, da je sve u redu, a znaš da nije. Danas ću ti reći ono što niko nema hrabrosti da kaže naglas. Biće bolno, biće brutalno. Ali ako izdržiš, probudit će te iz sna u kojem toneš već godinama. Najgora izdaja je ona kad izdaš sam sebe. Ljudi ne žele istinu, žele utjehu, zato stalno bježe od nje. Većina laže da su sretni, a noću plaču u tišini. Niko ne živi savršen život, ali svi glume da ga imaju. Istina ne boli, boli iluzija u kojoj si živio kad se sruši. Najveća slabost čovjeka je potreba da mu drugi kažu da vrijedi. Laž ti daje mir par dana, ali krade život decenijama. Ljudi se ne plaše smrti, plaše se da će umrijeti, a da nisu živjeli. Svi žele slobodu, ali niko neće da plati cijenu istine. Najopasniji zatvor je onaj u koji ti lično sebe zaključaš, svojevoljno i dobrovoljno, a znaš da se upropaštavaš. Ali i dalje to činiš jer se bojiš promjena. Znaš zašto nas istina guši, jer te podsjeti da si mogao više. Da si mogao reći ne kad si rekao da. Da si mogao krenuti kad si ostao. To boli, jer znaš da si izdao sebe. Ali, brate, istina nije tvoj neprijatelj. Ona je tvoje oslobođenje. Suze koje sada osjetiš, to nije slabost. To je dokaz da si još živ i da u tebi ima snage da mijenjaš svoj život. Tvoje tijelo je navika. Ako ga naučiš slabosti, postaće ti gospodar. Ljudi gube ratove u krevetu kad ne mogu ustati na vrijeme. Najveća bolest današnjice je mentalno samouništavanje i lijenost. Svaka tvoja odluka ili te gradi ili te uništava. Ljudi hoće rezultat, ali bježe od patnje koja vodi do njega. Ako ne treniraš mozak, postaće sluga tvog egoizma. Slab čovjek uvijek traži izgovore, jak čovjek traži način. Samokontrola je luksuz koji većina ne može da priušti. Najgora droga nije heroin, nego komfor. Ako ne vladaš sobom, neko drugi će vladati tobom. Koliko puta si rekao sebi, sutra počinjem. Sutra ću promijeniti sve. A onda si opet ostao isti. I tako godinama. Svaki izgubljeni dan je kamen na tvojim ramenima. I znaš šta? Ti nisi slab zato što ne možeš. Ti si slab jer ne želiš to što moraš. Dovoljno i iskreno. Ali u tebi je ratnik. Ratnik koji čeka da mu kažeš ustani, kreni, dosta je. Ljudi te vole dok im trebaš, a zaborave čim se okreneš. Najviše te povrijede oni kojima si najviše dao. Ljubav nije uvijek čista, nekad je otrov umotan u zagrljaj. Najveći neprijatelji često nose osmijeh i tvoje prezime. Ljudi te neće izdati jer te mrze, nego jer vole sebe više. Nisi izgubio prijatelja, samo si otkrio ko nikad nije bio tvoj. Ako ti ne postaviš granice, drugi će ti postaviti zidove. Ljubav bez poštovanja je samo navika. Ljudi ti nikad neće oprostiti što si bolji od njih. Ponekad moraš hodati sam da bi našao sebe. Koliko puta si dao sve, a zauzvrat dobio ništa? Znaš šta je najgore? Kad te povrijedi onaj za kog si se zakleo da nikad neće. Tada osjetiš prazninu, izdaju, bol koja ti steže grudi. Ali prijatelju, zapamti, nije tragedija kad ljudi odu. Tragedija je kad ti ostaneš vezan za ono što te uništava. Nisi rođen da budeš rob tuđe ljubavi. Rođen si da pronađeš svoju vrijednost. Najveći luksuz je vrijeme,
a svi ga bacamo kao da je beskonačno. Ljudi žive kao da nikad neće umrijeti i umiru kao da nikad nisu živjeli. Život ti neće dati ono što zaslužuješ, nego ono što uzmeš. Smrt nije kraj. Kraj je kad prestaneš da živiš dok si živ. Najteži pogreb je onaj kad te pokopaju dok si još živ, u rutini i navikama, sa onim što možeš da imaš, a nikad se nisi usudio da ostvariš. Razmisli malo o ovome. Jesi li već na rubu pokopa? Ljudi trče za bogatstvom, a sahranjuju ih u istoj zemlji kao prosjaka. Ne boj se smrti, boj se praznog života. Najveći gubitak nije smrt, nego propuštena prilika. Kad shvatiš da ćeš umrijeti, tek tada shvatiš kako treba da živiš. Život je dug za one koji znaju živjeti, a kratak za one koji ga troše. Koliko godina si već protračio? Koliko trenutaka si ubio pred ekranom dok si mogao živjeti? Kad bi sad tebi rekli da imaš još mjesec dana života, šta bi uradio? Onda to uradi sada, jer smrt ti ne šalje poruku unaprijed. Ona dođe tiho, kad najmanje očekuješ, a kad dođe, nećeš plakati za stvarima, nego za životom koji nisi živio. Sloboda nije data, sloboda se osvaja. Kukavice žive dugo, ali mrtvi su za života. Najopasnija rečenica je šta će ljudi reći. Ljudi više bježe od svojih snova nego od svojih noćnih mora. Hrabrost nije odsustvo straha, nego odluka da ideš uprkos strahu. Slobodan si onoliko koliko možeš reći ne. Najviše zatvorenika ima među onima koji imaju ključ u rukama. Tvoje okove ne drže lanci nego tvoj um. Bez hrabrosti istina ti je teret. Sa hrabrošću istina je oslobođenje. Najveći rizik u životu je živjeti bez rizika. Prijatelji moji, dosta je. Dosta je da živiš polovičan život. Dosta je da se plašiš, da se kriješ, da šutiš dok ti srce vrišti. Vrijeme je da prestaneš biti rob. Vrijeme je da kažeš sebi, ja mogu, ja moram, ja hoću. Jer ako danas ne kreneš, sutra ćeš plakati, a jednog dana bit će kasno. A ti nisi rođen da gledaš život sa strane. Ti si rođen da ga živiš do kraja. Bez kompromisa. Kao stoik sa Balkana. Ako ti je ovaj video probudio dušu, ako te udario u srce, pretplati se na kanal. Ostavite like da znam da ovo vrijedi. Pišite u komentarima šta vas motiviše, šta vam smeta, šta vas je naljutilo ili povrijedilo. I podijelite ovaj video na svojim društvenim mrežama sa ljudima koji trebaju da čuju ovu poruku. Jer možda baš ti budeš razlog što se neko probudio iz sna i počeo živjeti život koji zaslužuje.